sahon ikon monang hong jalo pagurupion sian Tuhan ta Jesus dapoto hagogon madopang musui. Asini roha dohot dame nasian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus nama dongani hita. Amin. Renungan Arian di Bagasan Sadarion Kamis 30 Juni 2022 Dienet mesian buku Jeremia 30 ayat 20 songonon ma didok disi. Ia anak nasida ikon songon dinarobido jala perluhutanna ikon hot di julukku jala marlulu do au sogot tu saluhut halak na mga rupa ibana ido sahatna toktong do didongani debata hita akadongan sahapor siyaw para siroha jala perdengan basa do Jehovah nak pemuruk ibana alai toktong do hot asini rohana toktong do dipermudu-mudu bangso na pinilit ne asini rohani debata boy tabereng merhite hata ni debata di Bagasan Sadarion jala onma apul-apul tu bangso Israel na mengalami penindasan boy tabereng di ayat sedi idama mulak ma togi honokku akan terbuang sian udung-udung ni si Jakob jala marpamulahi rohaku mida akka ingananna jala ikon paulion muse hutai di atas dolokna jala bagas perhabangsaani inganan songon uhumna hian jaladang holani marlulu do debata sogut tu akka na mga rupa manang menindas bangsone diuhum debata do bangsone alai di sota bereng ma di patubegehod do taringot tu asini rohani debata songon pelangi na muncul dung ro udan songoni ma tabereng asini rohani debata diturpukon akadongan sahapor siyaon memang holan halak nang jalo asini rohani debata do naboy madok mauliate di Bagasan nguluna asa penghiburan apul-apul dot hataon tuhita di Bagasan tikyon molo diuhum debata hita alani dosa dot hasalaata alai huhud do tabereng disi asini rohani debata tuhita una kolat tabereng uhumani alai tasukun ma ahaneng dohono ni debata tuhita marhite molo marsalah hita adong do uhum tuhita tabereng na toras maradopon yanakkon molo salah yanakkon na pasti do diuhum na toras na anakkon ne jaladang na madok dang na hulong rohana tu yanakkon ne aidang adong na toras dak hulong rohana tu anakna diuhum asa tuari na mangihut unang be diulahon hasalahani jadi dongan sapor siyaw songonido debata di Bagasan ngulutta molo songoni di asi debata bangso Israel songonido nang debata makaholongi hita bergumul lo hita sonarion ala di pandemi COVID-10 siyon masay gudang pakorhonna tu parnguluatta gudang naswadong be ulon na dang boy be songon naujui boy be baslaho manang natu dia alai saunari nunga sude dibatasi dang boy be liling-liling marpesta mangulahon adat song-songoni nang merminggu gudang mataheh namuba dang boy be masih jalangan jada tapangido ma tu debata asa di padau hita sian kopiton
tapangido ma asini rohani de bata tu pertibion asa boy dengan saluhutna. Amin.